Timoroan sira orgullu tanba Timor-Leste sai uma-na'in ba Jogu Desportivu CPLP. Sidadaun timoroan sira orgullu ho Jogu Desportivu Comunidade dos Países de Língua Portuguesa ne'ebé organiza husi Timor-Leste, tanba eventu ne'e nu'udar referénsia ida ba Timor-Leste atu prepara an ba eventu internasionál sira tuirmai. Jogu Desportivu CPLP atrai tebes timoroan sira atu partisipa direta iha jogu ne'e, hodi fó suporta ba atleta sira tanba Timor-Leste mak sai uma-na'in. Timoroan sira-ne'e mós husu governu atu kontinua organiza eventu sira hanesan ne'e iha futuru, nune'e motiva joven sira prepara di'ak liután talentu ne'ebé iha, no hadook an husi problema. Hanesan juventude sente kontente, no ida-ne'e sai hanesan esperiénsia ida, tanba iha nasaun Timor-Leste, ida-ne'e nu'udar esperiénsia oinsá maka bele hatuur ba juventude sira, jerasaun foun sira, i lori nafatin domin, pás, oinsá maka atu bele halo relasaun di'ak liután iha jogu amizade ida-ne'e, ka jogu CPLP ida-ne'e. Oinsá maka atu bele halo relasaun di'ak entre Timor ho nasaun sira seluk, ne'ebé maka kompostu iha CPLP ne'e rasik. Maske Timor-Leste hanesan nasaun ne'ebé ki'ik, ho estádiu ne'ebé maka ho ninia ladún nia kondisaun ne'ebé maka la sufisiente para atu bele simu ita-nia penonton sira hotu, maske ninia espasu ladún luan, maibé ita nafatin orgullu tanba ita bele sai hanesan uma-na'in para atu bele lidera iha eventu ida-ne'e, hanesan juventude sente orgullu loos ho situasaun ida agora. Nu'udar juventude ne'ebé kontente tebetebes tanba iha eventu ida-ne'e, eventu ne'ebé ke boot ba ita-nia nasaun. Foin primeira vez CPLP ne'ebé maka organiza eventu ida-ne'e iha Timor-Leste. Nu'udar juventude fó suporta nafatin ba ita-nia governu. I depois ita-nia governu se karik iha hanoin ne'ebé maka di'ak prepara ita-nia joven sira ba futuru, bele mós iha abilidade ne'ebé ke di'ak, sira-nia skill ne'ebé ke iha, entaun ita-nia governu tenke ser prepara sira hela ona iha asrama. Atu nune'e hodi prepara ba jogu eventu ne'ebé ke tuirmai. Primeira vez ita-nia eventu CPLP ne'e. I ami agradese tebes ita-nia governu tanba ita-nia relasaun di'ak tebes entre nasaun, ita-nia nasaun CPLP ne'e. Ne'ebé ami nu'udar komunidade, juventude, ami husu tebes ba ita-nia na'i-ulun sira atu nune'e bele partisipa ho eventu ne'e ho di'ak, i husu mós ba ita-nia komunidade Timor laran tomak atu asiste eventu ne'e ho di'ak, labele barullu, tanba ita sai uma-na'in, ita tenke hatuur ezemplu di'ak ida ba ita-nia nasaun CPLP sira. Orgullu boot atu hatete de'it Timor tenke ba oin. Orgullu boot tanba primeira vez Timor sai uma-na'in ba jogu ida CPLP ne'e. Ha'u hanoin ne'e orgullu boot, ne'e esforsu tomak, ha'u hanoin liuliu ita-nia governu, povu Timor-Leste, entidade hotu-hotu ne'ebé mak iha hanoin ita hamutuk para lori Timor ba oin. Ha'u hanoin ida-ne'e faze ida primeiru ba CPLP. Ha'u hanoin ba oin, ba oin, ne'e sai hanesan faze dahuluk para oinsá mak fó hanoin hela ba ita hotu, ita tenke hamutuk, liuliu ita-nia lideransa sira para preparasaun ba iha jogu sira tuirmai ne'e ba joven hotu-hotu tenke kontribui pás, estabilidade ne'e importante. Atu nune'e ita-nia eventu sira hanesan ne'e la'o di'ak, tanba nasaun hotu-hotu be agora partisipa hanesan ne'e presiza joven sira kontribuisaun. Buat sira-ne'e atu garante di'ak liu ne'e mak iha konflitu hanesan liuliu iha problema sira-ne'e lalika akontese. Jogu Desportivu CPLP ne'e abertura iha loron 19, no sei remata iha loron 27 fulan Jullu tinan ne'e. Nasaun membru CPLP ne'ebé mak partisipa iha jogu ne'e mak hanesan Portugal, Angola, Cabo Verde, Mosambike, São Tomé e Príncipe, no Timor-Leste. Denis de Melo, Dilma Suzeti, GMN.